Wait, stop nai. Merry Christmas and Happy New Year. Hi, Pi. Anu lang adal kha ho. Wait, stop jat kate. Okay. Photo booth. Mama mo. Christmas bai kan bole. Okay. Photo booth, photo booth jong ready. Live ha. Ladei ban 43, Hosanna song chu. Leng Christa ahung peng e, belkhaina chu. Atonsot dam lungset thu namtin damna ahi. Masapen a, nilhah pha, phat pha eipeuva, Pathen thangvah in um hen lang. Tuni lhah program kipat masang khatvei simlhang kate. Date 24 December 2025, Wednesday, nilhah kaikhom. Thupi, Jesu pen ding kisei masa. Pathen thu eimakai ding u chu Pu Khuphulen Deacon ahin, conductor keima, Bible chang isim diu Matthew bung 1, chang 18 a pat 28 chan. Tin ahin sim dinga i second Hinkhoching. Kipatna la houbung la number 66, Na laltouna le na lukhuh. Kipatna tao, Pi Kimhat hintin, vahchoi la sah hi mi ahin. Amasapen ahi nungah Heinikim le nungah Lamchinghana pat a ingai diu, chulou teng le church choir ngai ding ahi. Chulou teng le chun thupi a hin lut diu ahin. Kikhenna la, la number, houbung la number 31, Kelngoi Chinghon. Mipi taona hi, kichaina taona hi, mipi taona hi ding, tao chaina hi Pu Seikholen ahi ding ahi. Tun Bible chang sim dingin i second Hinkhoching pen ko le. Matthew bung 1 chang 28 a pat chang 45 chan. Athupi, Jesu Christa pen. Jesu Christa pen nunchan chu hiti ahi. Anu Mariam Joseph in aji dinga akol ahin, akigop masang lhonin amanu chu Lhagao Thenga kona adai akihedoh tan ahi. Ahivangin a inneipu Joseph chu michonpha tah ahi jeh in, thangkonga, thangkonga japi seithangin aumsah nom hih in, guhthima kipanpi ding lung angaito tan ahi. Aman lung akingaito laitah in veuvin, Pakai vantil khat in amangin akimusah in ajah a, David chapa Joseph, na inneipi Mariam nakipuilut ding ongmo hih in, ijeh inem itile ama Lhagao Thenga kona gaija ahi. Amanu soh in tin chapa khat nahin ding ahi. Hitin amin Jesu nasah ding ahi. Ijeh inem itile amatah chun amite achonset uva kona ahuhhing ding ahi. Pakaiyin themgao kama asei thu. Veuvin nungah chu lungngai jing in, chapa khat ahin ding ahi. Chule amin Emmanuel asah ding ahi, ati. Hichu Pathen in eiumpite tina ahi. Tia asei chu guilhunna dinga thu hichem chu soh ahi, ati. Chuin Joseph a imut akhangin akipat in Pakai vantil in thu apeh bang chun abol in, a inneipi chu akichenpi in ahi. Ahivangin asohkah sin kitohkhahpi lou vel in aumin, chuin acha chu amin Jesu asah tai. Simdohna Pathen loupina. Amen. Kipatna la houbung la number 66. Na laltouna le na lukhuh chu imu uva le, mipi iboncha in sa. Pakai, Pakai. Lungmong tah joh a nathil ahi Pakai, nalungset tah kakipah e. Mipi jat jat a mi jouse, min chan Pathen Pakai. Tun, sorry, la sah ngai ven ti bou ten, amasa nungah Hemthem le nungah Machima. Hello. Pathen vahchoina dingin, hung un Pathen mite kipa tohna sa un, ti la Jesu. La mi ta, i sah pi uva, nungah Hemthem le nungah Machima chunga kipa thu sei le. Tua hi, houbung a pat a phon ding khat le ni um in, houbung secretary pan phat ana la ding ahi in. ana jo jo teng le, vahchoi la sa church choir a pat a jong, ja diu hin amaho jong. Houbung secretary pa a kichai teng le, amaho jong kilha pai ding in, hetsahna kin kanei. Hello. Houbung mite ho jouse, nilhah pha, nilhah pha, phat mantam tah in nusah u Pakai Pathen thangvah in umhen lang. Lung-ok kai tah, lungkham tah a i um lai jeng uvin jong Pathen in lungsetna in eiumpi jing uvin, Christmas program committee chengin gong hen lang hijongle, mipin itobang kigon nei jongle hen, Pathen phatsah hilou va le, i program gong ho che lou ding ahin, houbung pastor pan i program u thensohna lhan einei peh u kilhon in, tuni lha a i program gong u masapen nilhah che pan thei a i um tah jeh un Pa Pathen thangvahna kahin pe kit ahi. Tukum Christmas i manna diu ahin, alam alam a kisaboi soh kei uvin, ahin sum le pai donna ahin kisaboi lou hel in, lungmong tah le nom tah a Christmas mang dingin, hitichun assembly a inasei uvin, committee hon chun agong tum uvin, hitia chun kimanchah u ahin, anom lheh jengin, tuni lha a program masapen i chenau, kikhenna taona hin mipin taona nei khom ding ahin. I program ho suboi a lou hoitah a, i gon bang uva chena thei dingin houbung mite ho lunglut tah in Pathen henga i taona bang khop soh kei uvin ti temna kanei masat pen ahi jeng. Jing nikho teng le Pakai pen kipana jal a, eiho jouse huhhing dinga hung peng Jesu Christa pen kipana jal a tahsa ankong i um khom ding u ahin, kipa umtah in tuni lhacha ho pate akilhen sese vang chu ajao jou pon, atamjo ajao uvin, ajao ho chunga kipa thu kahin phongin, jing nikho teng le kaikhomna hi vai 9:30 AM a hi kaikhomna hi ahin, jingkah teng le lhacha ho natoh i kipat lou ding u ahitan, tuni a pate ho semtoh dinga lomse, atamjo atoh achai tan, nute hen lang, pate hen lang, nungah gollhang jongle jing nikho a lhacha ho jouse hi, vai teng le eima eima in a in kineh uva, vai a natoh i kipat ding u ahi ti hi, lhacha a pang ho jouse dinga kahin phon in tin, tuni a ajao lou ho chu ajao lou hitan, seita mai jing tau tin, jing nikho a hi, bu hon ding nute ho hin khat in phong inge kati, Pi Kimjaneng, Pi Ngainu, Pi Ngahneitem, Pi Dingneiting, Pi Lhaineihoi, Pi Ngaineiling, Pi Lamneiga, Pi Hoineinga, Pi Ningneilam Relief Camp. Nute ho, mi ko hi bu hon ding ihiuvin, hijeh chun eiho sese jong vai le, houin mun lang, natoh ni ding mun kitchen lang kin jot ding temna kanei jeh uvin ahi. Jing nikho a chu um ding ho, nungah Nelneichong, nungah Ngamhoinei, Pi Lhaineinei, gollhang Haominlun, First Haominlun, gollhang Linkholal, eiho cheng ihiuvin, jing nikho teng le vai a eiho kipat ding ahi ti, temna hetsahna kanei jeh ahin. Jing nikho teng le an neh khom hi, mipin bu hile me hile, in a boipi louva langa hi, lhacha hon an boipi uva, i neh khom ding u ahin, i nehna ding u bu kong vang chu, eima eima cheh in kichoi uva ihi ding u ahi, ti hi hetsahna kanei kit in tin, jing nikho teng le kipah le thanom tah a, lhagao ankong jong um khom utin, tahsa ankong jong um khom utin, i an nehna ding uva, Pathen henga lhandohna taona inei peh ding u hi, Pu Nehkai hiding ahi. Nilhah lang pung 3 ma bu neh teitei dingin, lhacha ho jong kigo hitin, mipi jong kigo hitin, anung ama sei um pou hitin, kitup tah a phat ho ache theina dingin kigo hite, nilhah kaikhomna hi pung 5 ding in, tuni hi ima jouse kisukimna avah jeh jeh a chu mipi ding gelkhohna a chu phat hin kivochun thu ahin, phat dang a hin kichon lou ding ahin, kaikhomna time ho hi, khatia che theina ding lung kigo soh kei hite ti jong kahin tem ahi je. Jingkah teng le, i kimanchahna ding u program khat vei hin phong inge kati, mipi in mu soh kei lou ding u ahin. Kum 77 lhinna, IP Baptist Church Merry Christmas and Happy New Year Program, 25th December 2025, Thursday, jingkah kaikhomna, thupi, alunglhaina mi ho lah a cham leng hen. Speaker, Golhang Chonminthang MTh, Conductor, Golhang Lengjuithang, Bible chang, Luke bung 2, chang 8 na pat chang 10 kitin chi, 14 chan chu hung hi ding ahi. Luke bung 2 chang 8 na pat a 14 chan, asim ding Pi Ngahneiva, kipatna houbung la number 83, vannoi kipah hen Pakai hung, kipatna tao Pi Kolneiding, vahchoi lasa, ward number 3, Puidiveng, maicham lhandohna tao Pu Thanglal Deacon, vahchoi lasa BYF, thupi intin kikhenna la, la thah number 123, Pakai pen nikho ding ti tai. Mipi taona ajou ding Pu First Thongminthang. Hiche jingkah a Pathen houkhomna uva kimanchahna ding u ahin, thanom tah in Pakai anga maicham sem ding jong hung kihou utin, Pakai pen eiho jouse a dinga lhatdamna loupi sem ding hung pen hi kipana thanom tah in ding tin kihou soh kei ti ding na kanei in, kihetsah louva, sei louva, koma in la ban ban kihetsah ding hintin, tun lha dinga hichan chu kahin phon hintin, tuni lha in mun chom chom a kona in lam hin chu hung hung jong tamtah um in tan tin, kipa um lheh jingin, committee ho jouse khat in lemna kanei jeh in, tun lha kikhom mipi ho jouse nabonchauvin lemna kanei jeh in ahi. Jing nikho teng le i program ho hoitah cheh a thei dingin tujan a i taona ho uva i ga kop ding uvin, tahsa damlou ho jong le taona kop utin, in lam hin jona houbung mite mun chom chom a kona ho jong i taona kop utin, gam le go boina neite ihiuvin, thilse thilphalou, akiloupa, thilbol theina kona Pathen in eichonpeh thei dingin Pathen in atao utin, Christmas and New Year program hoitah cheh a thei dingin Pathen in atao utin, eiho jong khat le khat kilhandoh to chu, kitao kop utin, kilhandoh soh kei ute, ti tao kop dinga kahin phon chan chu kahin ding kakipah e. Vahchoi lasa ni kan chi utin tun chu church choir hon phat kilah ding. Ahin ti na. Yo. Na ngeitah isah diuva. Tun Church Choir pan na ngeitah jauvin, thusen hi. Tun thupi in lut tauvin, thupi in kai diuva Pu Khuphulen, lo, phatna kilah ding ahi. Pakai phai. Phat jousen. Pakai phai. Phat jouse a eiho dinga pha, pha chu Pa Pathen ahi. Pa Pathen thangvah in hen lang. Amen. Ngainom umin, nungah teni a kon jong Pathen vahchoina neitah jauvin. Church Choir a kon jong vahchoina neitah jauvin. Ngainom um thei jengin chutobang chu. Phapi kingai hen ti sen jongle phaseh ding kagen in. Tuni lha in Pastor Haothang in nervous kiti tobang ham kahe, ati dan. Tuni lha in kei jong speaker ho kavetna kahe le, kanaote, kachate ho ngansi nei. Amaho lah a, imacha helou kahi, ahan pen jong kahi, ima bol theilou pen khat amaho lah a kaja kagel le, kiphalam in. Ahivangin Christmas committee hon ahan khat hina jal chun naote hon ahin jaosah uvin tuni a dingin. Hijeh hin amasan Christmas committee ho chunga kipa thu kahin seiyin. Chule, tulha hin saupeh tah in seipou tin, chomcha sei diu ahin. Kei sei diu chu ahile, Jesu pen ding kisei masang ahi. Jouvin jong nute ho khat in, Matthew bung 1, chang 40 na kon ahin simin, Jesu pen kum chan thu chu ahin sim tan, Jesu kei uvin. Chulai a chun chang khat hin sim be, hin sim kit intin, 21 na hin, amanu soh intin chapa khat ahin ding ahi. Hitin amin Jesu nasah ding ahi. Ijeh inem itile amatah chun amite chonsetna uva kona ahuhhing ding ahi. Pa Pathen in eiho jouse phatthei boh hen lang. Khat in sim kit ing kate. Revelation bung 12, chang 12. Hijeh chun vo, van ho chule asunga cheng chengse kipah thanom un. Leiset le twikhanglen chu adan veuve. Ajeh chu Diabol naheng u hung geisuh ahitai. Phat chomcha bou anei chu ahen, lunghan chungnunga lunghang ahi, ati. Pathen koma chomcha taona panpi nei ute. Atheng, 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 vana um ka Pa u Pathen. Tunin jong sopi tamtah galkai jou talou um jongle Pakai, adam nalai, aphat lhing lou lai chan, nangma hou thei ding, kikhom thei nalai uvin. Ka Pakai Christa penna ni loupi kalopna diuva program kasem masapen a, nacha khat lou tah jongle, kasopi hijat masanga kadindoh thei nalai a, kakum kalha, kahetna kachihna, ijakai kagel lai a ding dingin, kalhing mai sai poi. Jong Pakai, nangma sunga kadin ahi. Lungset tah in neidinpi kit dingin nakom katao ahi. Insung mite, kakhut mite, houbung mite, houbung jouse jong lhagao a nangpi a, Pakai, nangma napanpi nakithopi tei dinga, Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Amen. Jesu pen ding kisei masat in Bible chang in sim uvin, tua kasim doh chu ahile. Ajeh chu Diabol mihem hung geisuh ahitai, phat chomcha bou anei chu ahen, lunghan chungnunga lunghang ahi ati. Diabol chonset bolpa, dragon, leiset vaipi ama jeh a chonsetna lutna, chule Pathen toh ikhen uva, hiche Diabol chu nangho koma hung geisuh ahitai ati. Phat chomcha khat anei hi ahen, lunghan maina a lunghang ahipoi ati, hung telna pa hi lunghang tah a um ahi ati. Chuin Genesis bung 3 chang 15 a hin, Eden hon a Adam le Eve Pathen in ahin koi jou chun, gu le nalhem lhan, nalhep lhah jou chun ipi tem tile, Pathen in gul akaosahna chu, numei lungson in naluchang asuhchih ding ahi. Mi tamtah tah um nante. Numei lungson in naluchang asuhchih ding ahi ti. Chonse gul a kona, Satan a kona chonsesa ahitauvin, chonse ahitauvin. Hiche lhatdohna dingin Pathen in achate asunil pon, asemsa. Ibola hibang lom lom a eingai lom tia ahile, lhagao apeh a, mihem isoh u ahi. Lhagao ngailutna jal a chu eiho eingai. Hijeh chun, hiche hi ipi lampi a kapuidoh thei dem? Chonsetna a kona hi kakom hung le, hung thei kit diu ham ti plan agong in Pathen in. Hijeh chun agong in ahi. Hijeh chun Adam Eve a kona chate ni chu Cain le Abel ahi. Cain le Abel nanei in maicham asem lhonin, ahinla Pathen in Abel maicham ana san in. Ijeh inem itile Abel maicham chu Jesu Christa Calvary a cross a lungsen theng tah gantheng lha banga eiho a dinga maicham akipehdoh lim vetsahna ahi ti chu Satan chun ahet tai. Ahet phat in thangthipna anei in, Cain hi atildoh in, anaopa Abel chu athahsah in. Abel athi vang chun Pathen in, amani ban chun Pathen in Adam Eve a konin Seth ana pensah in. Seth ahung peng in, Seth a konin miho hin Pakai Pathen ti ahin mang pan tai kiti ahi. Pakai Pathen kiti hi Seth a konin ahung kimang pan in. Chule, chujouvin leiset chung hin mi ahung pung in chonset adimset lai. Pathen a mihem sa, mihem asemsa chunga hung kisih tai. Pathen geldoh um talou. Ipi a mihem hi chu banga chonse ham tile, ijouva lekha isim. Satan chun, achanga damna ache ding sang chun, Pathen chate ijat ham khat kapuilut thei dem ti hi, ama lunggel, adoi le atup, ama chu chu hijing ji ahi. Hijeh chun vannoi leiset hi chonsetna adim tan, chonsetna chu jat khat seh seh ahi, ajat jouse, lam jouse chonsetna chu agop khom ahi. Hichun Pathen hin, cha hin, tuin ana sumang tai. Vannoi leiset. Chonsetna dimset jeh chun tuin ana sumang. Ahivang chun Satan in ipi agel ham, vannoi kajou tai. Chonsetna hi thaneina chu kape tai. Keima hat teng kahi tan, Pathen in athilgon, chate sochat ding lampi agon hi atam tai, tia aum laitah hin, nolna bei kiti khat ana um. Hitobang vannoi mite lah a nolna bei kiti khat Noah ana um in, ama kon chun Pathen in Jesu Christa penna ding gui chu ahung kijop mat kit in ahi. Hiche phat chun, Pathen in Abraham ana kouvin, Noah chilhah a konin Abraham ana kouvin, Abraham a konin aban banin Pakai Jesu Christa penna ding gui chu ahung kijop mat ahi. Tichun Isaac ahung pengin, Satan in Abraham le Abraham suhmona ding agel tan ahi. Satan in Abraham suhmona dinga chu ipi agel a, ipi angaito le, ajinu amangchan ahi. Abraham jinu chu amangchan, ajinu chu Sarah ahi. Sarah chun, Sarah chu Pathen in ahilou, Satan in amangchan, athaitenu Hagar chu apuilut in Abraham ji a nei dingin ape. Tua chun Hagar chun nao ahin vop tan, Ishmael ahingin. Ishmael ahingin, Ishmael ahin jou chun ipi ti ham tia ahile, Hagar chu, hilou, Sarah chu achinga ahitai. Cha neilou a um ahi. Numei hina a, acha nei phat jong kihe ta. Jongle tehse hinkho mang ta, ahivanga nao anei chu kam kit Isaac. Ajeh chu Isaac penna Sarah hi ateh nunga itile cha nei thei ham? Anao nei phat kisel nunga itile nao anei thei ham tia le Pathen program a chu hiche anam kha. Sarah hi anam kha a, Sarah hin teh lou le nao anei lou ahile, Jesu Christa penna gui hi hithei lou ding ahi a chu. Ateh nung vanga chu Pathen thahatna a nao avop ma, Isaac ahung peng. Isaac ahung peng jou hin, Isaac ahung peng jou hin ipi ti ham tia Pathen in Israel te, Jacob chapate mi tamtah hung hitan, mi hung pung jel tauvin, amaho sese chu, Israel chate sese chu, Satan in Egypt a suhna ana koi tan. Egypt gam a Israel chate suh in kum tamtah ana um uvin. Hijeh chun, hiche Judah te, Israel chate, apeng pasal ahi phot phot le tha dingin thu ana pe. Hiche lah a chun Pathen in Mosi hi ana huhhing in. Mosi hi Pathen in ana huhhing in, hiti chun anu apan ana sel in, athusim lang kah asei jing ijat e. Hiche ho lah a kon chun Mosi hi ahung soh chai. Jesu Christa penna khang Mosi khang a hung kisim kit. Mosi khang a kisim jou hi ipi ti ham tia ahile, Satan in Israel mipi chu aphunsah in, chule Pathen louna tamtah ana seidoh in, Pathen ngaimah tamtah aboldoh tan. Hijeh hin Mosi hi alunghang behseh jeng in, songpi ju ni ajeh. Ajeh chu Pathen in athupeh chu ipi ham tile, songa chun twi koudoh lhon. Israel mipi jouse Pathen loupina musah ding ati Pathen. Aloupina Israel chate musah dinga chu, abihchet chu songpi a chun twi chu hung potdoh sah ding ati. Ahin Mosi hi Israel chate alunghan sah behseh jeh chun lunghan man in song chu kousah in ni vel jep tan ahile, ama hi Israel hilou, Mosi hi Jordan agalkai ahi. Ahivangin Jordan agalkai lou vangin Pathen in ama khel dingin koi ana koi em tile, training chaisa, ijakai a themsa Joshua amansin. Joshua amansin, Israel chate chu Canaan gam ana pui imu uve. Ahile, Jacob chilhah Israel phung lah a hin Judah hi phung a akisim e, Pakai Jesu Christa. Judah hi ipi tina ham tile thangvahna tina ahi ti ahi. Ahile Judah hi ibola Pathen in alhen ham ti ahile, Joseph asopi hon ajoh mang uva chu ana hindoh sah le, Na vet thei lou, sopi pau tha na ding a na vet thei lou, Juda ahi. Hichun Juda khonga kon a hi, Jesu Christa pen lunglut sim ding ti ahi. Chujouvin, hiche gui chu ache jouvin ahile, David hi Pathen deisah ahi. David gui a peng ding ahi, Pathen deisah ahi. David hi Pathen in adeisah tai. Ahivangin Satan in David phung gui a kona hi Jesu Christa peng ding ahi ti ahet phat in Satan in koi amanchah tile Uriah jinu Bathsheba chu chunga chun akipausah tai. Uriah jinu Bathsheba chunga David akipal jou phat in Satan in pha asah dan le Jesu Christa tohgon ho, hello, Pathen tohgon ho, afel ni cha ding Satan in. Hichun akipalsah tan, ahivangin Pathen in David hi ahung thah hing kit in Bathsheba toh Solomon ahing kit. Hitichun Solomon a konin Jesu Christa penna ding gui chu ahung kisim e ti imu u ahi. Hiche a kon chun ahung kisim in, Matthew bung 1 sung khun le aboncha sim le Jesu Christa pen gui akimu. Ama cha chu ama hi, ama cha chu ahung kisei sih pe. Hiche a kon na toh kan sa di che. Hichun Pathen in Judah khonga konin nungah thengtah Mary amansah in, Judah khonga konin Joseph amansah in. Mary jong Judah khong mama ahi, Joseph jong Judah khong mama ahi. Amani a kona Jesu Christa penna ding chun amani chu Pathen athilgon ahi. Hiche ban chu kei sei le tapon, hichan le bou chu kei sei. Ahile, Jesu Christa penna ding ahin, nungah thengtah, gollhang thengtah, Joseph le Mary, kingai a, kidei, kilungset maimai ahi, kichen dinga, kitepna neisa. Ahile kitepna nei lai lhon a, numeinu naovop ti chu pai lou ahi. Athoh jouse dinga ha. Pasal dinga jong ha, numei dinga ha. Hiche kasei lou chu, Jesu Christa ahung pen ding, ichangkai abai lou tina kasei. Ahah ngen se. Hijongle abul a ipat uva pat a, Eden hon a pat a, lei Bethlehem geiya hi, pai khen a pen na. Thusim khat kasei leu hen, Rome government vaitoh lai in, insung khat ana cheng. Mi genthei tah ahi. Apau hin karbar abol a, kiveina anei abol a, sangan khat anei. Sangan a chu langa chu ala a, hilanga ajoh a. Hilanga, aga la a langa ajoh a. Anchang neh ding, ijakai ko a, an ko te kati a vah e, hiche. Ahin, Rome gamsunga hiche laitah chun, gucha mi chom ana ha. Amapa hi lamkah a, achom jeng u. Khutboh kiva insunga, ahicha neh ding alut louna tamjo. Ajo jona hiche mipa chu, Rome miho hin athil alo lah peh uvin, asangan jong alah peh uvin, ha, ana vo, lamlhanga asol a, ada. Ada phat in, khatpa chun, thi ahi hinam tia, gave na tin, aloi ho ti nung, ache chin gu chun, aga nung uvin ahi, amapa hi, ana hing doh. Hiche ahung nung uvin pa chu, atha. Athat in, alhai le tina, ajinu koma asei. Hitia, hitia eibol uvin, mi khat ahung nung in kan that tai. Chuphat in ajinu hin, Rome mi khat ivoh bol le, hichan geiya punishment kimu a, Nahin tha jeh chu, iti ti ta, eikihou lhai. Ajinu chun, ahipoi, nahin hin nakisah ta. Iti jongle nahol uva nang hung natha thotho ding ahi, nahin hin nakisah ta. Hiche phat in amapa hi Rome gamsunga gang party khat a lut tai. Gang party khat a lut in ahile, gang party a aumnau hi, gucha mi jong ajaovin, tichun anam uvin. Lampi a, gucha mi jong kisei louva, mi ahung ta, den louva, lah ti ni. Hitia aum lai tah hin, thusim jipa in asei a chun, Jesu Christa, Mariam le Joseph in Jesu Christa Egypt gam a ahin jampi lhon chun lampi a hin gang ho chun akitoh chet ahi. Chuphat chun hiche pa chun naosen apom a ahile, naosen chalpang a hin cross akijih. Hiche phat chun, hiche pa chun, hiche naosen chu athat ngam tapon, ahilouleh abolse ngam tapon. Imacha lah tilouvin anung sol tai. Hiche thusim chu kisei ahi. Ajou tapeh na cross a Pakai Jesu athi a, ajet langa pang ding kikhai pa. Nang te, nagam nang te nei ya ti pa. Tunia ka mo pia e ni pa ti. Hiche pa ti. Ti e pa ti. Tuni a asei doh nom pen. Jesu Christa ahung pen ding hi, angai a igel kha ding hi, kho kasa. Lai hi, Bible chang khat sim. Revelation ma, ven keima abula kadingin kot kakiu dinge. Mi khat touvin ka-o ajah a, kot ahon a ahile, keima kasunglhah a ama chu an kaneh khompi ding ahi. Chule aman jong keima eineh khompi ding ahi. Pakai Jesu ilungsung uva alut nom dan chu. Kot hong ding a eiho ihi. Eihon kot eihon ding. Kot eihon lou le iti Jesu Christa hung thei ding. Hia tua jing le Jesu Christa peng ding tiu te. Hiche a chu eiho, kot eihon uva inga lou, iti bang lut dan. Insung a thum cha hai pa, sunga di kila, Pakai hung lut ding kila, hung lut thei lou ding chu. Hia chu, lungsung kot hon uva le, Pakai sung. Lungsung kot hong lou uva, hung thei. Hia chu hung lut ding pa, inga pau hi, bai cha khe na, bai ko, igel ko ding uva, abula pa na, themkhat ni sei. Seilou tamtah um ahi. Pakai Jesu hung penna ding lampi a gentheina tu. Ahilouleh, ahung penna ding lampi kilhunna a, asuboi ding Satan in mun ijat a attack abol ham, tamtah seilou um ahi. Ahung penna ding khanggui a, asumo ding tamtah um ahi. Ajeh chu kum 1 sung program ahipon, kum 2 sung program ahipon. Eden hon a pat a Calvary geiya program hi kum tamtah um. Hiche a jouse a hahsatna um a, anana a Pathen ngailouna jal a, Pathen program a lhatdoh a um. Atahsan jouse Pathen kom hung dinga ready made na um chu eiho. Pathen thangvah in hen. Hitia chun hung um mite ho. Tukum Christmas hi, eihon, ilungkot eihon uva, ahung pen Jesu Christa hi ilungsung uva ikilah uva ahile, houin kai jong nom intin, ijakai chu nom ding. Amin maimai a Christmas ihiuva, lengkhom bol uva, houin kai uva, sa neh uva chu kichai thu, kichai thu hi. Nalungkot uva, ilungkot hung te. Ahung pen ding pa lutna ding chu. Jesu Christa alut pou pou le, tonsot gam geiya naboina mu ding ahi ti seidoh nom ahi. Hijeh chun Pakai Jesu Christa eiho ding ahung pen thudol sei. Pathen in eingailut jeh uva Chapa Jesu Christa hi vanlal touna nomtah toh a vaihom a, thupi tah a, asemsa ding ho genthei tah a, Good Friday a sei ko la. Abolse ho, athilse lhung ho khu, mi chom hilou pi chu. Ama asei bou chu. Ga asei ta jong le chu. Chang khat sei lou lai asei sei. Thi chai lu, thi chai le ni pai. Ahivang eiho ngai lou lai a la. Eiho lhatdoh ding deisahna, a program suh bul te ding a chu. Kineosah a um e ti. Ga seidoh ding. Tin, tuni lha in. Pathen in eingailut jal uva, Jesu Christa ahung pen chu don a, ahahsat dan chu, pai ta se na eiho lhatdoh ahung ahipoi, jum le ja thoh keu ahipoi. Hichan geiya hi, Satan in ahin mo na ding agel ahi. Ahivanga Pathen thahat le, mihemte ngailut jal a, hichan hi ipha ahi, iseidoh nom ahi. Jeh in, abul a isim nauva, Satan in Satan hi lunghan tah a hung kumlha ahi, phat chomcha anei e, ati e. First Peter bung 5 chang 8 khun, nakitoupiu Diabol chu kepi bah kai kitum a banga, itih le koi kou a lhum thei dem tia, hol le a vah le ati. Peter le nasei pa hi ti chu ahi. Hia chu kino the chu a phat asao lou hia chu kino the chu a. Kepi bah kai kitum banga, Pathen chate koi kou a lhum thei dem, koi kasuhset thei dem, koi kachanvaisah dem tia, hol le vah le kipei thei. Hiche hol a tahsan chate, ipi um diu ham? Isoh tah le Jesu Christa kailou kisoh tah le umlou. Ikilah lut uva, tua pen pa ikilah lut uva, i um uva ahile, hiche ho chu alon ding. Hiche ho jouse chu ihon ding ahi. Hichun, phatah in kisem hao tin, tua Christmas iman hi, ilungsung uva chamna lengpa, apeng Bethlehem a kiti bangin, ilungsung uva chamna, Pakai Jesu Christa lusah taute, ti. Chomcha seidoh hintin, committee ho deidoh la kaseidoh lou nante, ken kamu jal a kasei hi, sei hi lou le, kingaidam teitei hintin, sei kha kham kham pa Pathen in phatthei tahen. Anjo a chu sei tan kan hajin. BYF hon thalut tah le phat sot tah sahun na decoration ho hi asei lou in, chapang ho hen lang le nute ho jong le hen. Idit pi uva, suhset hoiset neilouva, mipi hon ahoina banga hi, nungah gon hon asei mo hi, idit pi soh kei uva, kin ho kichai tah a sei a, hoidoh a suhdoh umlou le dingin, mipi ho jouse tina kanei uvin, adia chapang ho hen lang, nute chapang seni hon, choi het kin soh kei ding tina kanei jing u hi kakipah e. Pathen thu gentah in sei uva, Pu chunga kipa thu isei uve. Tun kikhenna lam pan nom taute. Kikhenna la houbung la number 31, Kianvai Chinghom, ti hi imu uva le, bonchan imu ten sa. Hospital kona, Program. O lopi pen, hin jing vana ka Pa theng tah ka Pathen in, na lungset le kidang tah nei chan uvin, houbung mite kumbul a kipatna, ka Pakai Jesu Christa hung lhung tu naosen a pen nikho ahung lhunna dinga ka taona, ka thumna ho nei sanpeh uvin Pa, sopi u le nao, nu le pa, pi le pu, phabep anen, galkai jong hihen lang hijongle, adam sese, nangin na lungset le kidang tah nei chan uva tuni lha a hi nangma thupi Jesu Christa pen umchan, apen ding kisei masah ti thupi mangchana lhacha pon, na thugil tah a sei toh kilhonin, na mite ho, na chate ho, keiho jouse kamen keima nangma kavahchoi thei jeh un jong kakipah un, namin loupi kathangvah uve. Tua hi hung kikhen ding kahi tauve. Pa, jing nisoh emsel ma hoitah kahung jing tho teng ule, ka Pakai Jesu Christa naosen a pen nikho ho hi ahina bang tah kahin lem theina diu le, mi jong tuni lha a na thu thenga kajah u pangai, kalungthim u nangin neihonpeh ding hilouvin, keiho jousen kakihon uva, Nangma Lhagao Theng nahung lut theina dingin, Pa, mitin lungthim a nangin thu sei dingin nakoma kataove. Kahung potdoh teng uleh, jan muthim katahsa choldona, na Lhagao Theng in neiumpi uvin lang, jing nisoh himsel, khovah hoitah kabu jing touva, avel a nangma maicham hung kahin bel kit kahse uvin, houbung mite kabonchauva kataona ho, Pathen eibohpeh diuvin ka Pakai Jesu min in katao ahi. Amen. Khen tai, kaikhom khen tai.